tipra motha THANSA hinmano de CPIM ni duniyar mazdur ekho haihunai sulai sakha borom ganang Jishnu Devvarma tamo kokno teiwei 50 BC umorni bukhukjak nijeni bwsaino no tanai bwtharkha tipra motha bodol ni khoroksa adong tamno teiwei chief minister no letter rohorna nangkha phadi sungu kok marma jotto no srai ke saiman lainai nero bidino paithak jranai tungdi. Housewife Kajal Jamatia in Tripura's Gomati district hacked her husband to death and later surrendered before police at Birganj police station on Thursday. Haino hailam sogo jotono Tiyari Haduk Kok Tripura sung tini ni puya Kok Tripura salainai sal kisa sekang borom ganang Jishnu Devvarma bini Facebook post ni bisingtei bio village 2.0 kaisa successful model engkha tei Brajendrapur ni Susan Roy mungoi khoroksa wanjaijo phani borok Delhi o prime minister ni man ki baat ni 100 episode do kok sana ni ringjakha ni sakha abono rogoi tipraland is for survival and identity hinai kaisa page komendo wanjaijo pharok simino government project rok ni sepmano tei borok simino prime minister bai malainani Delhi rogo ringjago phia tiprasa roke jeprofano neglect eba khakai naijagya tangei ini kok ti sakha borom ganang Jishnu Devvarma o kokno jajakli angei gobangma parani mungrok khursawi tiprasa rokbo sepmanjak tongo tei nangke list bo riwi manu hini sakha aboni yagolo hainu hai borom ganang Jishnu Devvarma post khaiwi sapikha THANSA ni mungoi jeprofano tatal awai mung awaiwi tongo tei awai keno CPIM rok duniyar mazdur ekho hinai bigra rokno borokni political fan sanamkha phia bigra rokhe bigra kheno matongkha tei CPIM party rokhe kaham jora dongoi thangkha hinai sakha hingke apos ni bisingtei borom ganang Jishnu Devvarma indirect khe tipra motha no CPIM bai de sulai samani kalaikha tei ni rok abono tei tam wanso comment khaisadi phadi tabok ta kasa kok mani bukhak thanglai sinai belai kheno kirima sungsa khe Omorpurni Kasipado colony o 50 BC umorni Kajal Kanya Jamatia mungoi khoroksa bini bwsai prem guru jamatia no tanai bwtharkha kok mani bisingtei saimankha theinai prem guru jamatia bini bwsajak khoroknai thei thangmani yagolo bo salbrum brum no chok nungoi bini behi Kajal Kanya Jamatia no satogo aboni bagai 27 April ni phungokhe bukhukjak Kajal Kanya Jamatia soichogoi manlia ngei bini bwsaino kubuk dabai tanai bwtharkha tei bwtharmani yagolo bo police station no thangei bini sakno surrender khairikha phadi tabok ta kasa kok mani bukhak thanglaifinai tipra mothani bukhak tei chief minister no letter rohka tipra mothani khoroksa adong borom ganang tapos de a letter bo kok ti sakha 6 April o power minister Ratanlal Nath assembly o kok sajak tongo haste o 24 ghonta no current eba chongpreng dongnai hinai phi agartla o 6 ghonta ni bara current gering mano nugui tei current office ni borok rok buhaino lukurok ni kolti saya angmani rok no tuiwei CM no nirok kunu khaimeya hingke kunu go siawi white paper jari khairi di hinai sakha hingke tinir bagya suno nirok video no kisapan chajakha khe video no like khairi di tei channel no subscribe khai kongke subscribe bu khairi di hambai.